Jadi tempat naknya air terjun tadi tu, walau musim kemarau pun masih terjun. Dari mana air itu? Kan keluar daripada batu. Walaupun batu sekerah-kerah batu, tapi ada mempunyai air yang mengalir. Tu. Maka begitulah sedekah. Nah, orang yang menggunakan sedekah, tuan punya sudah meninggal. Nah, tuan punya sudah mati. Tapi sedekah dia tadi itu masih mengalir macam air terjun, duduk mengalir. Itu kata kecuali tiga ini, nah, walaupun tuan punya dah mati, amal dia tak putus. Maka ulama tangguh di atas wakaf. Nah, panggil ke sedekah jariyah. Kalau sedekah biasa ni maknanya sedekah kita boleh pahala sedekah. Orang yang menerima jadi hak milik dia. Nah, kita boleh pahala sedekah. Tapi kalau menjadikan wakaf berpanjangan. Nah, itu panggil jariyah yang mengalir. Itu istisna daripada kata putus. Mana ini tak terputus-putus.